Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombor sal ong·a, tarikde 22 May 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingbonga mangmang koborangko ra·baaha. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko mingsa mingsa dake niangenha. Skanggipa koborara ong·aha ian Ri Bhoi district-ni Dambri songrango wak sabisiko man·engani gimin containment zone-ko dakatna gita district magistrate-ara ge·etaniko on·aha. Ua songrangara ong·aha uan Umsoriang, Madan Nonglakhiat, Maulingkung minggipa aro uandake Sailiular minggipa songrang ong·a. Ia song dambrirangon wakrang sabisi man·enba siangengachim. Uni giminsa ia sabisi man·aniko, jerakode ua biapon dongataina gita, jerakode gipin biaprangchi spread ong·angjana gita, batrikrikangjana gita, ia songrangko containment zone inenba parakataha. Ua songrango sabisi man·gipara ian swine flu sabisi ong·a inenba koborna parakataha. Andake iani bidingo je wakrangko jilgipa manderang dongachim, ua manderangko simsakna gita aganenga, rongtale ia biaprangko donchina gita aganenga, aro ramram manderangko ua wak jilgipa biaprangona re·angna gitaba on·jaenga, aro ua songrango, ua area a·jolrango wakrangko doke palna gita on·jaenga, aro wak bi·sarangko gipin biaprangchi palatna gitaba on·jaenga. Jerakode dake palatgenchim ong·ode gipin songrangchinaba gipangna gita man·aigenchim. Uni gimin ua biapko containment zone dakataha, me·ja salni bako ong·ja, ian me·ja re·anggipa May-ni 16 tarikonin ua area-kode containment zone dakangaha inenba koborna parakataha. Andake Dambri songrango Ri Bhoi district-ni ning·o wakrang sabisiko man·enga. Uni gimin an·chingba simsakna gita nanggen, songnokrango maiba dake wakrang sabisi man·ako nikenba nokni manderang loss ong·gerok inen kenenba haida badiaba songni manderangde wakrangko da·on namenga inenba doke cha·enba ba dokenba manderangna palnaba donga, dake dakpajachina. Ia indakgipa wakrang sabisiko man·genchim ong·ode veterinary doctor-rangona re·angenba inform ka·china aro check ka·e niachina inenba aganatjolna gita namnikenga. Uandake minggipin koborko niangskana. A·chik Organization for Social Welfare, AOSW dolni gita pilak Garo Hills-ni MLA-rangko Chief Minister-na agrede gipin MLA-rangko ruling-niba ong·jamaina, uandake opposition doloniba ong·jamaina. Pilak A·chik ba Garo Hills-ni MLA-rangko roster system-ni bidingo ku·rangko on·china gita didianiko dakangaha. Uamangni aganani gitade, uamangni nikaniade Chief Minister Conrad Sangma saksasan roster system-ni bidingode ku·rangko on·enga. Iani bidingo kimkim ong·e tikko ka·na inenba ua kamko rakken ka·enga. Uandake Garo Hills-oni saksaan MLA-rang ia roster system-ni bidingo ku·rangko on·a dongjaengachim, maini a·sel ong·enga. Garorangni chadamberang, ia Garo A·chikrangni, A·chik chadamberangni ian kam gri ong·aniko nie dongna skai ku·engama, ma A·chikrangni man·gniko gipinrangni ra·e katakoba nitate dongna skoaengama inenba sing·doanirangkoba dakangaha. Uandake ong·engon, ua dolni gita VPP party-ni MLA ba dilgipa Ardent Miller Basaiawmoit-koba manderangko ong·gija nanggija dake kattarangko agane dilsretjachina gitaba mol·molaniko dakangaha aro uandake ia roster system-ni bidingo pilak Garo Hills-ni MLA-rangko ku·rang on·china gita aro Chief Minister-na support-ko on·china gita didianiko dakangaha inenba koborna parakataha. Uandake minggipin koborko niangskana. Sports Authority of India, SAI-ni Training Center Assam, Lakhimpur District-ni Salalgaon-ni swimming coach-ko chadambe athlete-rangko sexually abuse ka·enga inenba matnangenba buk ka·aha inenba koborna parakataha. Ua coach-ko Mrinal Basumatary inenba minga. Uandake ua chonchona me·chik bi·sarangkoba abuse ka·ahachim, uandake sexually. Uni gimin uni kosako POCSO Act-ni ning·o buk ka·aha. Uni indake sexually harass ka·ani aro sexually assault ka·ani, ian selection trial-ni somoio uni indakgipa kamko manderang uina gita man·aha. Uni kosako me·chik athlete-rang complain ka·doaha aro indake uko uni kamnan POCSO Act-ni ning·o rim·na gita am·enga. Jen somoio uko, an·tangko police-rang POCSO Act-ni ning·o rim·na gita am·enga ine inba koborko man·on ua kate dongenga, da·oba rim·na gita man·kuja inenba koborna parataha. Andake minggipin koborko niangskana. Apsan daken Lakhimpur district-ni ning·on, Lakhimpur Banga Higher Secondary School-ni principal gnang. Ua principal-ara ua skulo poraienggipa me·chik bi·sarangko ian dangtak rim·tap dake, nangai nangja dakgipa be·enni bakrango ian dangtak rim·tap dakanirangko dakaha. Uni gimin, uni kosakoba uko education school department-ni gita skuloniko suspend ka·ataha inenba koborna parataha. Uandake uni sexually assault ka·ani gimin uko May-ni 18 tarikon ua me·chik bi·sani ma·gipa pagiparang police complaint ka·aha. Uandake ukoba police-rang rim·na gita am·enga POCSO Act-ni ning·on. Maina unoba bilsi chu·sokgijagipa me·chik bi·sarangkon indake dakahachim. Uandake uni bimingko Asar Uddin inenba minga. Uandake uaba da·o police-rang rim·na kenenba uaba kate chakenga inenba koborna parataha. Uandake minggipin koborko niangskana. Sikkim a·doko adita mang matchurango lumpy skin disease sabisiko man·giparangko nikna gita man·aha. Jean mangsa manggipinona, jekonade matchu mangsaoni matchu mangsagipaona giprorona gita man·gipa sabisi ong·achim. Ia sabisiko Sikkim a·dokni damgittam a·jarango nikna gita man·aha. Uandake ua a·jarangara ong·aha ian Soreng district, Pakyong district aro Namchi district-rang ong·a. Ua district-rango ia matchurang dakgipa sabisirangko man·engachim, jekoanode bigilni sabisi, narikpugipa sabisi. Ua sabisiko gipinchi batangjana krengenba Sikkim sorkariara kamko ka·enga. Uni a·sel uamang gipin a·dokrangoniko matchurangko, uandake matmarangko, gipin gipin do·bokrangko on·na gita, gipin gipin matburungrangkoba, ba jilani matburungrangko gipin a·dokrangoniko ra·bana gita da·o dipete ban ka·enba donatenga inenba koborna parataha. Uandake pilak dairy farm donggiparang jemangan matchu jilengachim pilak manderangkon, nokgiparangko, veterinary doctor-rangona re·angenba samrangko ra·enba matchurangna samrangko on·china, bijirangko su·china gitaba ge·etanirangko on·angaha. Uandake ong·engon Meghalaya a·dokode ia sabisiko knaa dongja, indiba dakgipa sabisirang ong·genchim ong·ode veterinary doctor-rangona re·angenba inform ka·na gita man·genchim ong·ode nambatgen. Aro uandake Assam a·dokoba sanibani matchurang dakgipa sabisirangko man·enga ong·ode simsakna gita nanggen, veterinary doctor-rangchi re·angenba grongna gita nanggen aro koborko on·na gita nanggen. Unosa ia sabisini giproroanirangko champengna gita man·gen inenba aganatjolna gita namnikenga. Dake ia pringni koborangde nambatjajok, nisoanina na·simang sakantikon mitela.